Builano sini media tapung na hambay. Sini Bangla Noboborso. Protiktik sini liprani indigenous people rong no ang kokkasan ni musungo. Sini Hindu sini Somajo. Sini puila bisi ketal. Baksa Goria Puja kayo taimian simino ngoceng zakka. Sini Kataludma Village Committee Bisino Maharani Sabjun Andaro o Kataludma o tini kaisa hay na hay tini bay salnay program Mia Bubakra Paitangka erpore tini bahay na hay siklarok ni bisingtay tini orang mesamung tay gabang mathungmung abrok meresap mung cengjang nai abono chung belakino kha tongthogo tamni hinba sini bororok ni bisingobo je sini cultural mesamung tai sini camung kanmung bebang no abono upgrade khainani bagai sini tabuk edisi hapang sorkar hoite babawan sugjak abo belaino nangkung mani tai sini identity no tai bo upgrade khainani abo belaino sini ha dopa indigenous boroni bagai nangkung mani tai mono kokkachanani musungo tini borok kebang morot tongpok jagai masalahnya bagai tiarungjak tai orot sini aniganawo Maharani Sabjun ni chairman bo rusarkan di debron sokpaijak tai gebang ma boro truk paitongo abono chung kokkasana ni musungo taklai ni bisi haino hainai bisi rogobo jung je Bangla Noboborso jeti New Year abono tai bo kaham khai palainani tai oro kebo bulai toklai onglai atei kaham khai sini cultural identity mesamung no sini physically no tai bo upgrade khainani tongthoknani o jorano chung mangkha abai keino phainai bosoro chung khlainai ni asa tongo tai tini gebangma borok oro berai laijak tai pulis prosesanik bo phaijak jesukman borok chung no protect khainai ang asa khlayo ang SE Dolai Jun chairman hisabe ani asa bisas tongo tini peacefully no o festival no palainai hinai ambai generation no sanani musung mani omono je hatri pro 19 dofa je indigenous people bororok kebangma bosor lai thangka phayu thango hiaba taklai 2021 sini edisi hapang tipra mothani nitai ang practical tahu manjang mani kebangma upgrade ngai phaika agi rogo busuk khlai ablang saimeya hiaba sini tipra motha edisi hapang phaimani agulo kebangma jagawono sini cultural identity no upgrade engkha hinai ang nugui tongo ba chaitoi bu tongo abono upgrade phainani bagai tai lukorono kesana ni mucungo tamni hinba cini sinimung jat ni community ni sinimung abo belai keno nangkuk mani sungno je cini jat no siniri nai abono cini cultural cini camung kanmung tongmung mesamung abdi bisingono cini identity no sijago hinai ani kokkecarmung tongnai tai abono no tai bo khabai khukbai sung jotono pal khaiye sini o sinimung identity no tai upgrade khen bagai joto lokorono ang kesana ni musungo